Moien, haut Mario Sunshine rëm, an zwar den néngte Part, wann ech mech net ieren. Erëm mat Moikoi. Hallo. Äh, jo, bon, wou si mer stoe bliwwen? Mir wollten bei Porto Doro eis 100 Coins siche goen. Let's Shine kënne mer jo net maachen, wéinst dem Yoshi. Äh, Red Coins muss man, äh, Red Coins hat jo net gezielt, heescht am Fong kann man hei direkt déi do auswählen, am Fong ist es ziemlich egal. Ja. Ech weess net, ob 100 Coins was schwéier ass, mee dat fanne mer raus, I guess. Ah, dat wäert scho goen. Ja, mol kucken. Do sinn am Stécker futti mar. Bon, da fange mer hei direkt mat Këstefrack an. Ech weess net, okay, déi ginn eis net all Coins, wéi dat ausgesäit. Ech weess mol net wou lang Plaz fir den der vill kritt. Nee, ech gëss dat raus. Hm. Bestimmt teilweise ganz die Blue Coin, ich weiß nicht, ob ich kann etwas machen. Nee, ich mach das. Ähm. Anerersäits, ech hätt missen mengen ech eng Shine Sprite huelen, wou een och déi Ah, ech mengen ech hätt e Blooper Race wär méi schlau gewiescht, well do si och lauter Coins. Stëmmt. Okay, waart, da komme wir deen léiwer aus. Ech mengen, dat wär besser. Ja. So. Muss nëmmen oppassen, net déi ganz Zäit ze stierwen mat deem. Oh, waart. Ass dat eng schlau Idee? Wann s de déi ganz Zäit, wann s de mam Blooper ronderëm gees, da kënns de net méi erof. Do muss de oppassen. Jo, ech komm net méi erof. Well da kann ech sollt awer net man. Ausser ech sammelen alles an da sammelen ech déi. Obwuel deemno wou d'Shine spawnt gass, kann ech dat bal mol net man. Ja, gëtt e bësse schwéier. Ok, bah da probéiere mer awer esou. Jo, ech mengen dat anert geet halt dann net. Okay, wat dat heescht, wa mer erëm esou laanscht kommen. Okay, dann äh, ja, keine Ahnung, hei oben sinn wir jo nach. Zum Reporter mat de Mënzen ass 30 heescht net wat mir souwisou. Ech konzentréiere mech souwisou nëmme bei der enger Aufgab drop. Fir de Rest sinn d'Mënze jo zimmlech useless hei. Ja. Ech wëll de Seitwärtssprung man. So. An d'Offälle well de Fëscher an typesch. Ja. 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 Nee! Ja, ist Mann. So, elo endlech fäerdeg. Nice. Ech weess halt net wéi vill wéi vill méi kuerz et gëtt wann ech den Zeitraffer man. Ja. Ech mengen ech man nach eng oder zwou Shine Sprites dann. Ja, dann hues du sécher genuch. Ja. Äh, soll ich gucken, was da ist? Ich werde schon echt wichtig wissen. Okay, dat heescht, ech gi lo a Parco Fortuna weider, ma ech brauch dee schäiss Yoshi. Ja. Ähm, rote Dukaten im Piratenschiff. Ich weess net, ob dat lo op Red Coins soll hiweisen oder rote Dukaten, keng Ahnung wat dat heesche soll. Fakt ass, mir musse bei d'Pirateschëff, géif ech mol soen. What? Ah, okay. Ja, dach, Red Coins. Hei gesi mer ganz vill Red Coins ass den se komesch ze onbedingt drauf. Ich wëss net, wat schon so wurm. Einfach fortfahren, war dann dauert dat net méi sou laang. Aber dat hei gesäit doch easy aus. Mee du muss halt nëmmen op de Schëffer bleiwen, solangs du net rutsche kanns. Ja. An? Ich mein, ich muss sogar an den... Äh! Hast du grad gesehen? Ja. War mega weird. Einfach mal durch Brot fallen. Okay. Eins. Ja, wo sollen die an der Red Coins sind? Sind schon kommen, du wirst noch enke durchfallen oder so. Also einfach durch. Ja, da sind ich bis zum Konflikt. Dings Nozzle. Hm. Okay, ich verstehe se less. Wat mat Liewen einfach. Okay. Ich ginn awer och kein Schiff von der Das ist ein Dreieck. Oh, so ein Shit. Egal, den kann ich auch noch. Hammer, oh mein Gott. Oh. Hm. Quatsch. Das ist ein Dreifachsprung. Station. Oh, dann Job ist schon und weiter gedreht. Oh. Da geht die Achterbahn längs. Okay, hei hunn ech mol nach Red Coins gesinn. Oh mein Gott, bist du das? Wow, wow, wow. Okay, wat schnell. Okay. Okay. Hm. Du net, ja, okay. Ech lo giereg op Blue Coins sinn oder Whisky, äh, oder... Obwohl, ne. Wow. Halt und halt und. Oh, sie ist schon noch weiter aus Äh, okay. Wo sind denn nach Points? Aua. Okay. Oh, nach zwei. Nach zwei. Do sein? Ah. Ja. Kann irgendwo beim Schild schon mal sicher. Hm. Bist du nicht, wéi du do solls eropkommen? Kacke generell net wéi ech un déi meescht Coins oder op den normale Wee dru kommen. Plus wann d'Schëffer sou héich ginn. Ja. Wow, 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 wow. Oh mein Gott. Oh. Ah, do war awer eng aner Coin, oder? Äh. Riets, wann du e bësse rop kucks. Ja, do ass déi letz. Also déi, ja genau. An dann fehlt halt nach eng. Well, also das déi. Ja, ja, mee kuck besser rop riets. Wierklech rop. Nach bessen. Ah, ja, genau. Déi, okay. Und dann hues du all. Ich muss mal irgendwie gucken, hei drunter. Ah, okay. Ja, da gut dann. Nur, dass die Spackung mich so treffen kann. Hallo, noch aufgehen. Okay, hallo, nehmen wir nach. Ja, déi aner. Déi war... Ah, déi war eng. Wann du eng Kéier erof gees, da bist du do ukomm, ah, ja. oder net? Eis. Ich muss irgendwie hei. Mir wann Stampfer, da kommen wir Fenster ganz ruf, ne? Ah, ne, stimmt aber so. Ja. Äh. Ja, du musst irgendwie in deene Lanz kommen. Okay, muss ich net mal. Mann, ech ginn ah, ech verpannen da an wéi Button ech wéini äh, also klicke muss fir unzahlen a wéi halt fir ech schon eng Idee. Ja, dat kënnt klappen. Aha. nice. Ausgetrickst. Okay, ich finde zwar gerade keine Ahnung, wo die Schein gespawnt ist. Okay. Ich komme einfach auf den Anfangspunkt da. Ich meine ganz da. Da. Ach man, déi eng, deen een Dräieck, den ech virdru gedingst hunn. Ah. Okay, dat war deen. Ech muss ja nëmme erofdroppen am Fong an ech déi Coin schon. Oh, ist literally hier op der anerer Säit. Ich hab grad Schein héieren. Hallo, gib mir die Coin. Oh mein Gott. So, das bringt dann halt ja. Ich meine, die bleiben sogar ziemlich schnell da. Ech hunn d'Schein iergendwou hei grad déck héieren. Oder ech weess net, ob dat eng aner war. Oder. Oder nimmst du net méi. Ech kucke mol sou héich wéi méiglech do ze kommen. Dann ass ja. Hallo Kamera, bitte. Wouher hues du déi Kaart? Hä? Ass se vläicht do uewe gespawnt? Ech weess net, ech gi mol. Jo, do ass se, wann s de do erop gees. Kanns de net irgendwo hin laanscht laufen oder? Ah, oder so. Mann, ey. Oh, egal, Termin scheiß drauf, der funktionéiert. Ah. Ja. Huet funktionéiert. Ja. Gutt, datt déi mir keen Knockback maachen, soss wär ech bëssen am Arsch gewiescht. Ja. Machen die mich lange da war da. Ich keine Ahnung, was das ist. Ah, vielleicht die nächste Welt. Okay, ich gebe so eine eng Scheinspot kann man machen. Bei der véierte Sprite so Nee, ech mein Kapitel 4 kreien ech Yoshi normalerweis. Ah ja, gesäit dann aus. Ja, ech hun opgepasst, wou dat okay. Ja, aber schon so. Okay, die Blume man sieht so aus, wenn ein bisschen so genervt sind. Ja, hallo, von wann war die denn direkt dann? Hä? Wéi war das? Äh, ich check, also. Oh shit, dat do ass kee Yoshi. No. Huet Dir mech ëmbrengt? Oh mein Gott! Geh sterben. Hä? Okay. Hä? Hä? Okay, dat heescht... Okay, ech verstehe, wat se wëllen. Okay, ech muss déi all killen einfach. Oh, déck fies, dat sollen da eng Schildkröte sinn a mir erwächen, ja. Und da brengen wir se och net. Ja, okay, ich wusste, dass die... Ach, Tisch, das muss man nur da rein machen. Oh Gott. Dat wäert scho goen. Méi innovativ déi aner Saache bei den Mario-Spiller vun hautzudags. Och wann et lo net, also keine Ahnung. Bon, mee ech mengen dat weess ech mol, wa mer jo 100 Coins, mä ech mengen hei kritt ee ganz gutt Coins. Ja. Das ist schon mal gut zu wissen. Ah, sie muss ja sammeln. Okay. Ja. Okay, dann heescht lo nëmmen nach hei. Ich meine, du musst halt dat am Sand machen, weil sonst kannst du nicht killen. Ja, komm. Ja, es konnte nëmmen eng Coin, kein Coins méi, oder? An dat war et. Okay. Wow. Okay, besser du wärst hat mega nervös. Ja, das stimmt. Let's go. Jo, verstinn ech awer nëmmen net, firwat ech Yoshis lo soll unlocked hunn. Oder ech mengen et war awer Chapter 4 als de muss man da soll ah okay ech hunn näischt gesot. Do ass se jo. Okay, mer killen de Penner nach an dann ass dee Part scho mol fäerdeg géif ech soen. So. Oh mein Gott. Wo war eine weiter? Das war schon mal So, verpiss dich. Wéi wëll na Banan? Äh, äh. Kannst du mir Früchte von meinem Jingfu hei? Ah. Aua. Au. Oh, großer Yoshi. Okay, das ist nice. Oh, sind zum. Oh mein Gott. Mol net säi Grab ass mä e bësse fett. Okay, ka wierklech bis op China sprangen. Krass. Okay, bon, bevir ech dat hei onnéideg an d'Längt zéien. Ähm, okay, dann äh, merci fir d'Nokucken an bis nächste Kéier.